Ekipa konjunta sei halo kontrolu ba diretór no xefe departamentu sira ne'ebé utiliza kareta Estadu fora husi oras servisu. Ekipa konjunta kompostu husi Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Komisaun Anti-Korrupsaun, Komisaun Funsaun Públika no Diresaun Jerál Jestaun Patrimóniu Estadu sei kontrola ba veíkulus ne'ebé halo estasionamentu. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi Diretór Jerál Jestaun Patrimóniu Estadu, Januário da Gama, liuhusi konferénsia imprensa iha edifísiu Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, Dili, sesta-feira, loron 14 fulan Janeiru tinan 2022. Ternu instituisaun sira, no viatura sira ne'ebé sei halo realokasaun ka sei halo reafetasaun, no veíkulu sira ne'ebé sei halo redusaun, hodi submete ba iha leilaun nian. Nune'e, horisehik, dia 13 de Janeiro, Ministério das Finanças hasai ona, ka distribui tiha sirkulár ida ba ministériu hotu-hotu, instituisaun Estadu hotu-hotu, no servisu fundu autónomu hotu-hotu, kona-ba jestaun no realokasaun veíkulu Estadu, hanesan ho pontu sira tuirmai. Ida, ministériu no instituisaun hotu-hotu tenke estasiona veíkulu Estadu hotu iha resintu ministériu, instituisaun no servisu fundu autónomu sira ne'ebé utiliza, durante ne'e utiliza husi jestór sira, husi diretór jerál, ka ekiparadu, to'o veíkulu Estadu operasionál nian. Segundu, husi estasionamentu veíkulu iha leten sei jere husi Diresaun Lojístika no Patrimóniu, kona-ba nesesidade mobilizasaun diária nian, maibé ba fins profisionais. Hodi hein konfirmasaun ne'ebé sei halo husi ekipa konjunta, husi Ministério das Finanças, Komisaun Anti-Korrupsaun no Komisaun Funsaun Públika ninian. Durante estasionamentu veíkulu Estadu ne'ebé iha eskritóriu no edifísiu Ministériu ida-idak ninian, sei autoriza de'it hodi halo movimentu durante oras servisu. No la autoriza hodi jestór sira, ka utilizadór sira, hodi lori ba uma, ka husi fatin servisu ba uma. Karik iha fora de oras servisu nesesidade fins profisionais ninian, tenke iha autorizasaun husi superiór hierárkiku, hodi autoriza mobilizasaun veíkulu sira. Utilizasaun veíkulu Estadu bele halo exesaun ba sira ne'ebé hanesan servisu saúde, servisu seguransa, bombeirus no entidade seluk ne'ebé tuir lei haruka hodi halo servisu ho rota ki'ik. Ne'ebé atu halo sirkulasaun husi entidade sira-ne'e presiza mós iha orden de traballu ida, ka iha karta autorizasaun ida husi superiór hierárkiku, hodi legaliza katak entidade sira ne'ebé, ou pesoa sira ne'ebé mak halo movimentu ne'e, iha duni nesesidade para atu halo servisu ofisiais ninian. Husi ida-ne'e, Ministério das Finanças, iha semana oin mai, iha dia 18 de Janeiro, sei halo sosializasaun kona-ba padraun no prosedimentu, kona-ba realokasaun no utilizasaun ba veíkulu Estadu nian. Ne'e ami sei halo iha semana oin, iha dia 18. Reportajen Justinho Araújo, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.